Fintzas a s'ùrtimu s'ispera fit in una dèroga a su mancu pro permìtere a sos boes, chi pican in professone su santu, de picare parte a sa festa de prima die de maju in Casteddu. Ma su focolaju nou de dermatite nodulare contagiosa, cunfirmadu eris in Ballao, a pustis de sos tres registrados in sas chidas coladas in su Sarrabus, est arribadu comente una sentèntzia. Sa festa de cust'annu, sa 'e trechentosetanta, s'at a fagher chentza sos boes. Sa cunfirma est arribada custu manzanu dae Palatu Bacaredda. Duncas su santu no at a essire in su còciu de sa traditzione e pro ischire comente l'an a picare si depet isetare su chi detzidet sa cufraria e sa soprintendèntzia. Sas celebratziones, comente est capitadu in passadu, an a mudare e cust'annu sas tracas puru an a dèpere essire chentza sos boes, si non cheren mancare a s'apuntamentu chin Sant'Efis. In s'ìnteri sas tribunas in su percursu sun totu prenas, sa zente non bi rinùntziat a sa festa, mancari manchene sos boes. Est cumintzadu custu manzanu in sa Corte de Assise de Casteddu su dibatimentu pro s'omicìdiu de Marco Mameli, su pitzinnu de Ilbono mortu prima die de martu de s'annu passadu in Barì in s'ìnteri de su Carrasecare. Ùnicu imputadu Giampaolo Migali, bintot'annos, de Gelisuli, in càrcere in Lanusè dae capidanne, chi depet rispòndere de omicìdiu agravadu dae resones de pagu contu e de su ferimentu de Andrea Contu, cumpanzu de sa vìtima. Est cumintzadu totu chin d'una briga acabada male, innantis in intro 'e unu tzilleri e a pustis in carrera. In àula sos genitores de Marco Mameli e sa sorre minore. S'udièntzia est cumintzada chin sas richiestas de sa difesa, rapresentada dae sas abocadas Francesca Ferrai e Maria Leonida Cadoni. Pro issas non si podent cunsiderare sos acertamentos tècnicu-iscientìficos irripetìbiles fatos cando Migali non fit indagadu uficialmente, ma sa zuze Lucia Perra las at botzadas, gai comente at botzadu sa richiesta de su ritu abreviadu. At a èssere unu dibatimentu longu e cumplessu chin testimonzos meda, cunsulèntzias diferentes, intercetatziones ambientales in su commissariadu de Tortolì. Bi sunt fintzas sas màzines de una telecàmera privada chi at ripresu parte de s'omicìdiu. Marco Mameli est mortu pro tres istocadas. Migali s'incras s'est presentadu a su commissariadu de Tortolì acusandesi de su ferimentu de Andrea Contu pro lezìtima difesa e sutalineande chi non b'intrabat nudda chin s'omicìdiu. At nadu de aer pèrdiu sa lepa chi an acatare a pustis de una paja 'e dies e in s'arma sos esames an bocadu a pizu tres perfilos genèticos, su 'e s'imputadu, su 'e Contu e su 'e Marco Mameli. Sa Procura de Casteddu at iscritu sos primos nùmenes in su registru de sos indagados pro s'omicìdiu de Leonardo Mocci, su mastru 'e muru de bintitres annos isparadu a petorras in Pauli. Tres pessones pro como sun suta acusa pro omicìdiu, favoreggiamentu e tzèdia de droga. Sun duos frades de Casteddu acusados de s'omicìdiu e unu zòvanu cuartesu pro favoreggiamentu. Pro sos inquirentes Mocci est rutu in un'impostada mortale. Su zòvanu a cantu paret at acumpanzadu un'amicu a un'apuntamentu pro comporare e bèndere droga, chi imbetzes fit un'irrobatòriu pianificadu dae una grefe ispecializada. Leonardo, chi totu descriven comente unu traballadore chi no aiat nudda ite bìere chin atziones illìtzitas, est intervènniu pro difèndere s'amicu e s'at colliu una pistoletada mortale. No an a istentare a cumintzare sos rilievos aèreos de s'Istitutu Natzionale de Geofìsica e Vulcanologia in s'àrea de Lùvula, Bitti, Onanì e Orune pro ammaniare su modellu 3D de su territòriu interessadu dae s'Einstein Telescope. Custu manzanu in Lùvula an fatu unu cunfrontu pro informare sa citadinàntzia. Semus faeddende de unu progetu gestidu dae s'INGV in collaboratzione chin s'Universidade de Casteddu chi at a permìtere de collire datos chin un'elicòtero chi at a bolare supra un'àrea de batoschentos chilòmetros cuadrados a una cuota de chimbanta metros. At a èssere una faina chi at a durare belle unu mese, tempus permitinde, in sicuresa netzessària pro pòdere àere unu modellu 3D pro una connoschèntzia aprofundia de s'assentu geològicu e idrogeològicu de sa zona in profundidade. Vincenzo Sapia e Domenico Di Mauro de s'INGV, paris a su professor Antonio Funedda de s'Universidade de Casteddu, an ispricadu a sa zente presente su valore iscientìficu de s'operatzione, cumprèndere ite b'at suta terra pro garantire s'istabilidade màssima a s'Einstein Telescope. B'at isperas bonas pro s'òpera de Gesù Nazareno, su centru de riabilitatzione sanitària e socio-sanitària e istrutura istòrica de su territòriu tataresu, dae unos cantos meses interessadu dae una procedura de cuncordadu preventivu in su Tribunale de Tàtari. In s'ìnteri de s'assemblea de sos traballadores, custu manzanu, totus pariant prus animosos gràssias a sas novidades arribadas dae sa Regione. Eris difatis sa Giunta regionale, apretada dae sos sindacados, at apertu sa rimodulatzione de sa delìbera de s'ente, chi diat pòdere èssere decisiva pro torrare a postu sos contos de s'òpera Gesù Nazareno, unu passàgiu importante pro garantire a sos servìtzios de sighire e che bocare su perìculu de su fallimentu. Su nodu principale abarrat sa sustenibilidade econòmica, difatis, e peri sa tutela de sos postos de traballu, ligadas a s'èsitu de su cuncordadu preventivu.